E coneishetz l'istòria meravilhosa dau petit nenufar blanc e dau son mèste? L'istòria que's passa en 1875. En la soa plantanha de Temple-sus-Lot, on hè possar lotus e bambós, Joseph Bory-Latour-Marliac que s'amigalha dab un petit nenufar blanc. Aqueste que sabeja e que l'agraderé amusà's dab d'autas varietats que la soa. Latour-Marliac, tocat per la destressa deu son companhon ninfèa, que trobè ua manièra d'ibridar los nenufars dab un procedit demorat misteriós. Quina galhèra! Un sarròt de navèths amics, jaunes, fuchsias, arrois! Endavant entà l'aventura, entau petit nenufar blanc e los sons navèths amics. 1889, que son presentats a l'Exposicion Universau au ras d'ua grana dauna de hèr. Enqüèra mielh, que servin de modèl au grand pintre Claude Monet, enlobatat per la loa beutat. N'èra pas que lo començar d'ua longa e beròia istòria entau petit nenufar blanc e los sons amics, e lo lor creator demorat per jamei en la legenda.